Ken podoh leng nam min di, Thadou le Kuki lou Zomi jong lou, Khulmi kasa di. Tukum hi kum 2026 jong nahi kit tan. Masanga chun Facebook, YouTube ho a ina kidem dem ji hon in kalung jong ahel jap jeng in. Eiho lai um dan hi het lou vang uva hi. Thadou thengset, Kuki thengset, Thadou Kuki jat thum a kikhen dan hi tai. Anal mong mong. Hello, sopi. Nadam dam hinam o, Vasi? E, kadam e, kadam e. Nangho la dam u na? E, kadam e. Guys, tuni khoa hi, tulai tah, Huinun ti daham na, muntin gamtin a, Kuki chate i boina pen Hun Festival mang dinga che go ho thu po. Status a i koi uvin, gamtin gamtang, houlim nopna ho i mang uvin, chule a viral mama jeng, sopi Vasi jong Hun Festival a mang din Imphal a lenglut tai ti loi. Hoilai lai ham a che tai ti loi i um uvin. Hijeh chun ken nang thuchen kaga het nom jeh chu lai a, i Miss nu hi kaga call hi in, ipi jong le nabonchauvin, Tony Sangboi channel ho ve ho jouse, na vet chai kei tiuvin kan tem masa in, tuni khoa hi question khat ani bou kaga nei nom in mipi hon na fans hon ahe nom uvin na va. Chuchu ipi ham iti le, Hun Festival hi masanga nana man kha tem? Kaman kha lou jeh a ba, Thadou chanu khat kia, festival long kiche kha lou jeh a koima cheng hot hilou a na. Ei beh ka tha inge ti a hi kakigot bou chi. Oh, jeh kha lou lai jeh a. Ale, Hun Festival hi ijat vei channa hi di tam tu chunga Thadou ten abol di pen u hi? Aget vei channa bou. Hun Festival hin Kuki hop tha lou ham, tribe dang ho hop tha lou ham, hilou le, only Thadou speaking ho a di ham, Thadou pom ho a di bou ham nahet dan a? Thadou ho a di bou hi chu vang hi. Oh, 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 oh. HUN, Hun khu neo khat a full form a iti gasei ta ham. Pao lui ham, pao tha ham, neo khat mipi te het dingin gasei tem u. Kei vang chu, kei jong chu khang chapang khia khia het thu hi a kei ga het dol a hi na. Hun Festival kiman lona vang khu kahet chu. Muchi chi vo tulai a chu ho hi phatthei kidon tabang a phatthei maicham tabang a na. I tham gamtin pu le pa chon tho va ti ngai le a kang ho na. Sai ho te amin ha dem dem chi ho chu hi ana bol jiu hi pu le pa te chun. Okay, akiche mama jeng in mipi te hon a Hun iti teng le. Henge Vasi nong asei tan Thadou namte a ding ahi in, namdang ten eiho Thadou speaking tho jouse, Thadou a igel tho uvin hijongle. Kuki na support na, Thadou na support na tina silang in la hi uvin nang tun khoa hi, i sopi nu vin lungthim thengsel a explain hin bol na hi chan chu hin tin. Chule, kaga het khel lou le, Hun Festival a kang ipi ham a lol at jiu ba tam, hichu khu ipi vetsahna ham neo khat explain hin bol thei de ham na. Godu lai. Nge, chi min ha. Godu lai a chu na kibol ji hin, abangin lai ho, akithoi, doi ho, thilha ho toh kilou eisa ji uvin na chu khu ipi meaning a kibol ham, a kang lol at khu. Chu hin sei leng na. Hethem lou jeh ma sei bou hin, eiho hi thengpi na sei dinga, Thadou Chronicle lekhabu ho khu isim le. Eiho hi Israel, Samaria a kona hung kipan hi uvin na. Hicha khu, hung galjam, hung galjam uvin, China a khun sot tai hung um uvin na. Ilim ho san hung kikhel doh tan, China te hung hin lo doh ta uvin na. Ibang a ichon dan ho hi, ipai hi lai ve. Na eiho hi Manasseh a chilhah hi uvin na. Nahet chu la. Upan go lo pu te chu nu kipui, hicho chu Israel te nahet chu la na. I chonset thoidam dinga kelngoi kang thengset khu. Ana pe chu Pathen in na. Chu khu, ahile aho, hung galjam phat na va chu. Iman nau sot phat na chu, aha phat na chu, chi khel a chu, a kang het na man nu hin, tham thil dang ga bol ding het va lou jeh va chu na, kilompi pen dinga chu. Chu na man bou hin tua Hindu ho lai ho te vai dem dem u hin na. I het khel bou hi, kati na chu Manasseh a chilhah vang hi kei jong ka tahsan a jeh chu. China um va chu Manasseh ni kiti u hin na. Tua hi vet na hile, ding hi them kiho te jong le, ipu ipa teu hilou le. Manasseh ta te ka dam na ve iti ji uvin na. Chu i gel le vang ti vang. Kan gel pe poi chu vang ka tahsan e. Akhuti le Manasseh ta te chu. Ate le ngai ti ta. Ngai ti ta ka hilchet nom khat ma na. Ka sei lhing lou lai chu. Ateng le, hiche kelngoi, chonset thoidam dinga Israel te masanga Pathen in ipi dinga hiche hi kelngoi hi na pe ham ti le. Pakai Jesu kelngoi tabanga, kang tabanga, thengset chonset. Continue. Ngai yo, ngai yo. Continue. Nge. Ipi dinga kelngoi kang thengset chu ipi dinga Israel te chonset thoidamna ana bolsah ham iti le. Thulhun thah khanga ga sei dinga hung lhung ding Pathen in atep masat het masat chu na. Kelngoi kang, a kelngoi, a kang thengset chu ga sei na kelngoi chu ti ahile. Tai o. chonphatna toh tekah an tabang hi chu na, a chu hang deh aduh lou na, nunnem tin tabang a. Pakai Jesu nunnem kelngoi nou tabang a nunnem chonsetna bihel thengset in amite hung lhatdoh ding, Eden chonsetna kona hung lhatdoh ding vetsahna khu ana pe hi chu chu kasei nom e. Anal mong mong jengin na, lhum jun jun jengin. Thuchih tah tah nang toh ikihou teng a kihe jin, anom lheh jeng jin, ipi hijongle. Tukum hi kum 2026 jong nahi kit tan. Masang a chun Facebook, YouTube ho a ina kidem dem ji hon in kalung jong ahel jap jengin. Nanop nama jong ho, ui ho, anei ho bang, kideu kit lou hi ong keini pa tang chu jou jam to. Jong kideu kit lou, jong kideu kit lou na, deu lou, deu lou. Ahivanga chu isopi sanggam ho, inam mite ho chu ni chanam khat chu. Vasi support hon kei eidem, Tony Sangboi support hon Vasi adem ding mong ahin. Henge kipa um e na Hun Festival chu. A wave ahat mama jengin ajeh chu. Atah bam Imphal a khu eimi Thadou speaking ho chele vale umdan ham nang neokhat thukhol jep. Hun Festival mang dinga mi hung a ham. Chi vel hi de hol long sa u ta, kei jong hi hin tiam ji va ka gam a ma um dinga dal nga khung kho kho he ka ti. Kei chun phai a bou na man khom deu kana hisah hin na. So sorry. Um na. Oi la ka he poi e. Ka sei dinga Thadou Kuki kiti hon no. Aman diu hin. Da da num jeng in na. Kangpokpi a piniam churam ka in a na. Ngai te ngo. Pu Tilun Kimin, Thadou le Kuki tho a, nam lamkai ho, kihoutohna va, Pu ST Thangboi, Pi Niamchaloi pa tho te kihoutohna khu. Thadou Kuki kiti teng le, Thadou Kuki kiti teng le, Thadou ho bou hop hin keiho ei hop poi tina tabang a khu na. Ko ti a Thadou Kuki pa va tan lha le pau, Thadou pau tina bou hin keiho hin mi pau, English pau ka tho tabang bang bou e ti a Tilun Kimin na sei khu ka geldoh in na Pu Tilun Kimin. Anal mo. Tua um dan hi, ni vet dinga hi. Thadou Kuki hon. Ka tu dun social media a ka mu Thadou Kuki hon Kangpokpi a man diu hin Bethsaida a. Thadou thengset hon Phala man diu hin. Hoi jo a hin mipi support nang kive tante pu. Ati. Ole. Mei foi phai gu ma to. Ale, iti dan a, a Kuki lang hon tamtah in jong Hun Festival mang ho, oimona thu jat jat kimu ji a, iti dan a chu Thadou Kuki ten jong ka man got kit nu hi jong, ka hethiam tapon na. He te he vang ti a le. A hon top na la. No, eiho la hi na. Eiho la hi um dan hi het lou vang va hi. Thadou thengset, Kuki thengset, Thadou Kuki jat thum a kikhen dan hi ta hi. Anal mong mong, Thadou Kuki, Kuki thengset, Thadou. Thum. Eni Kuki tribe ho Kuki thengset heti u sula. Thadou Kuki ho khu Thadou Kuki hi va. Thadou are not Kuki kiti ho khu Thadou thengset heti u sula. Okay, okay. Henge ipi jong le, Assam langa chu chief guest ding ijakai ding kigon chai tau chu na nikho ho jong. Ipi dinga festival kiman na ho ahi, iti sei da ham, chief guest kiti ho, guest of honor kiti ho, kikou teitei ji ahi dem na. Yeah. Neo khat hung sei te bon na lunggel. Ipi dinga chu amaho hung lou a kho chi lha thei lou ham. Program pat ji um lou ham. Ti ga lunggel da da hi, pi a go nam tulai a chu a sei dinga na. I identity min ei hetpi hen, min ha het hen na, ti tabang a khu. I le va le, i thempi hen ipi na, vision um am, nama dinga phachom tham ti a khu. I nam lamkai jat dang a chenna gam ho bol thei thei ho hi ga kikou jiu hin. Tilou le sum le pai a kithopi thei da ham na ti ho a gel ji va chu bia chu kimang mo lou dia i pu pa te nong chu bia na man tho ya na. Chu ja kou hin te. Oh, Vasi nang nu he kat ti le kha sim bia la chun scientist na kiso de. Nei answer na chu. Miching mithem hon nang tabang a chu answer di chu i donbut lou mai thei ji. Ipi ham kei chu ka ching ka ti na man lou a. Ka thudoh toh ni answer na chu kitoh lheh jeng in na. I culture u i chondan u i hetpi leu ti hi chu na. Ateng sum jong neo khat an po ding kinep nai chu. Chief guest ho chu. Jeng e va kipah lheh jeng a. Manipur lam, Kukiland lam, Zogam lang ka ti uvin keihon na. Mai, amun amun a hi area min ka kisem thu a, Malram na, Gangnam, Zomi area, Kuki area, Songpi, jat jat ka cho thet jeng uvin na. Neo khat i sei. Ken pudoh leng na, ken pudoh leng nam min di, Thadou le Kuki lou, Zomi jong lou, Khulmi ka sa di. Okay, Khulmi chu ken long, chapang ka hin alai ji ham, Khulmi chu ka het nai pon, neo khat explain na ga bol kit ha. What is the meaning of Khulmi chu neo khat chom lamin. Ka phone hung kile la chu ka tun na phone. I chat vai non kibang chet he kei jong message hung hung jeng kare na bill piti ta ong na bill ham pi ham. I ta ham. Kimu ta lou chu la. Ai ka ti ti. Ai ka ti ta, ai ka ti ta. Oh, nei mu ta am? Okay, okay. Khulmi chu neo khat achom le man ga sei kit te mo na hello lai ho dinga. Nang banga hi iti ha study kibol be lo hin eiho sung thu chapang nong ahan in jong Khulmi hello tam ta um ding ahin. I het na chu na, eiho thinglhang mi ho jouse hi ga sei dinga, i Manipur a non Naga non ho tribe ho thinglhang mi lo le Meitei hi lo si ho chu na. Ga sei dinga, China a khu nu mu hi chu, hi le chu, the Great Wall ho China ho sa khu i na goi lel be se pa na ma chu, ti la doi i mang na ho jap tung ya na. Doi te kitho a khu, Khul hin vi vi va le noi khu hin vi va na cha chu Burma gam a khu hin vi to va cha khu na chu. I, ti lai chu ga sei dai bo na ma hi Thadou ni hi u chu Khul a khu na hung Thadou chu pa ni kiti va na. Ka ti chu. I cha Thadou ka ti pa ho ken tu a tribe pa na. Tribe pa, tribe hin lo, sorry, mihem pa hi ka ti hin lo chu Guite Dongel to Thadou u cha hin. I, numei je in Dongel le Thadou ni ki khen na ti ho khu na chon tul je in chi pa hui lo chu kei sei pa chu. Ana sei ji banga cha chu lenggam mong na nei to na ta gang lenggam. I le lengte chun atute songthu hin pu sau chu na. Lengvai in pu sa le pu zo lo pha na ma cha in te hin sa chai va tam zo India la ngai hung jam. I le British hung kisat kit le British chen. Sei banga chu Kuki ahin ti leu na. Oh. Thadou Kuki. Hung ging zo ata chu na Thadou ho chu Kuki tin a hi le. Eiho gel bang ta hi ga sei dinga chu. I nomenclature, i Zo Kuki, Simte Kuki hi ding dol ta he ti ho hi. I hon i gel thu ji va bo sei ya di dol ta chu hi le British ko na Zo Kuki, Simte Kuki um so ke. Ha sei be set ta ho, Zo Kuki na dem a ti ki do ei jep yang do he o. Ipi la kipa min a sopi nu. Le lai la ho chu. Le lai la ho chu kat to a. Kat dong ngai lo pi chu eini, min ei hethiam na ve ta hi chia ga gel nom mo. Na dem hi lo pi chu adih na sei ja, nangma lunggel a um adih na ti pa na phon thla ja. Imacha lungneo na ding um lo, ajeh chu i nam sung u hi tabang mai mai hi ve na, tabang chu a lungneo thei chu, ajeh chu Thadou amasa in ati chu na, nan thusei na chu. Ale British te khang a pat na chu Kuki hung lengdoh pan tina hi chu na. Okay. Kipa umin, viewers ho nang na hethiam diu ka tahsan, chilai kikah chu keini nei thiam mo hi ven nang. Henge Hun Festival hi tarik ijat a um diam asa. Mo a khul a, khul a, khul mi hi nau nei doh ya chu na. Chu ka pha pu lo le thei lo chu. Ajeh chu China a kona khul, China khul hin kivi va cha kona Burma hin vi doh va. Khul a kona hung Thadou chapa kiti ji chu la na, chapa ji a chu. Ka sei nei bo. Aphai, aphai, ka hethiam e, koima lunghang pon ta. Mong mong a Hun Festival hi lai tarik ijat a um diam Assam a chu? Tarik 10 a um di. Itabang appearance na bol diam nang a, talent show ahilou le lasa ima program na chan jeng am? Imacha ka chan lou pi, mo a Thadou chanu khi ja kina ka that ti a ka che got bo ya. Nang tabang hin lungngam sel in hi nan identity card kiche sel kinei na na. Umdan chu, Kuki jong na deh deh lou ham le na deh ham? Ahile, direct. Ka deh, ka Kuki chu ipi ka deh deh doh, ahile kei Thadou ka hi chu la, ka sei banga chu interview nu ha jong chu, tha kei. Ai tang, interview nu ha jong ka sei chu la, Kuki chu ken Thadou te, i jon ho na, ka pu ka pa jon ho na, na gal te hui ja bo ka la ahi in, ta Kuki hin Thadou dei mo hong ho ken ka mu da deh lou, hin na khet lou ja bo ka gel a, ma hong hin na khin het dinga tao na ka man pi tho, ka mu da lou pi ka lungset jo. Okay, okay, kipa me, very clear na. Assam e kine bang na thusei ho chu. Angip la la yang kiti sel sel jeng in. Hun Festival mang dinga hi Assam gam a chu mi kigo sau sau tho bang? I kum dang ho ningkum ho a sanga vang tam ve ta tu kum a hi. Okay, ningkum a chu Guwahati a kimang chu na, na che lou ham? Ka che poi e, ningkum a chu la thingnoi hon nong gihna gam tin a bol va na. Mi jong a che nom, a che nom tam ta che thei lou va um hi a, tu kum a hi eimi khut, ei khopi a um hi ta na. Ningkum ho tabang. Gihna bol hi jong leu, koi po che jou doh a ti dung chu si ti dung a mi genthei dinga che ha ahi chu. Aphai e. Khopi ang sunga um hi a. Aphai e, aphai nang jong. Umdan chu, tukum hi ji jong kinei ta ding Hun Festival a ka che lou le na ti tan tan ni mai thei hin na. Sei thei lou chu la, i nunga sunga khat be kimang hen kiti ahi chu. I nupi jou te man chu chom di ta na. Kati, ningkum ang Chavang Kut na la na sa a bang le na kai lha va bang le na to na ka re kan mu su kai chu. Chavang Kut chu na ngaisang long. Chikim cha ti a dia thupi pen chu la. Heng ngaisang tum, ngaisang tum lou ka nei hi e. Ipi le ka lhat lhan chu nom ka sa hi. Sopi bag na ko bang yang hoya na chi got khat hai. A bazar. Ei, ipi ti sam. Ale, na halit chai chu yeng, na smart ta ve kei chun la. Pon na konga, na sangkhol noiya pon na ve ka hi sa la. A noi lam nen kap chu a eng la la yeng na, na fresh la yeng. Yeng kipa me masang lai na kina jin hong kingaidam hete na. Ga nui tung khat vei pen na fan so kipan din ga nui nang po da dan. Ka phone hung jeng hamat lai ka tun chu tuni chu. Kai them, kai them sopi a, ipi le film tho ding. Mo hui ma hat ma la chu o. Film tho ding. La ka tun ya na. Film tho ding ang kan dei mai thei he, ipi na gel am? Oh. Ai, ti jong na thu sa sa jeng ngai ta lom lom. A lungvai khat lo ni ham le. Ui hat to hi le na. Kong cho ya hi. Kai nang nu guarantee kichai nei tam jong. Nin dei lhan na welcome ki jeng ati chu kin phone doh hi e na. Okay, guys, film a dinga i sopinu vang i hin mu mai thei u hin na. Vasi, Thadou chanu, mi lungneo lou nu ti jeng tau te ma mi nasatah a hin, a YouTube ho jong, a Facebook ho jong, i dem uvin i sei sei uvin ama deu lou sam ba khat jong ahin na. Mi aga nui teng mi jouse lunglai a koi ji tan na. Okay, sei khel sei val mal kingaidam u hitin, Hun Festival hi chan hin update chu kipa me na sopi. Ase langa kan doh ahi pon. Nilhah teng YouTube na kimu to tau to. Bye bye, houin kai nom o. Bye bye. Okay, okay.